alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó báiyain ókkol? Onorá beggún bála asó né? Aziya 26 tarík, 8 mac, 2026, din óilde buidbaror hóbor. Onorár muúntu ze hóbor gán ainná, hás gorí zará Iranoré muhábbot goróde asó, tarálla bóli hóbor ibá bicí especial. Kiyólla hoilé Iranoré zibá pabonti lagar, ibár nam diyé dé Operation Orcas, aziyalottú cúru bóli hoó. Amerikar Chief Foreign Montri zibá Scott Bessent asé, íte de asé elan gorí diyé, onorá uttú degódde íte eriya. Te híbe aró elan gorédde ki hoilé, yián de asé Iranoré duniyar muúntu de asé ekdóm norom goríbar ekkán rasta toiyar goijjé dé Amerikaye, héen hoiyére hoiyé. Toi ítara hoódde ki, Iran hoódde yián de asé duniyailla hómki ódde tuáñra dekór, yiánolla honó zu nái. Toi ítarallói larái goijjí, yar agottú pabonti lagaiyí, eto dhoilla gorí baade zettót ham noór, ítararé de asé e noiya Operation Orcas zibá cúru goijjé, ibá loiyóre ham óibo tarár dec. Ek lombor Amerikar moncá óilde bóle Iranor zibá ehón e hókumot asé, ibáre báñgi felon. Toi ítara aró hoódde ki, ze ze dec Iran loiyóre cói códori goródde asó, ar de asé honó taalukot goródde asó, aijjalottú siri felo, nosille Donald Trump e hoói diyé, taráre de asé Amerikaye Iranoré zeilla pabonti maribó, taráre héilla maribó, héen gorí de asé elan gorí diyé. Tobe Iranor torfóttu ki hoiyé no fúniba né, ar de asé oinno dec ókkole ki hoiyé no fúniba né. Iranor Chief Foreign Montri ottú dehódde, ibáye hoódde ki, Amerikaye de asé age dec ókkolore dómok diyóre ek goijja gorí felaitó dé, zomana híba furai giyói. Ar de asé Amerikaye eilla ekkán ham goríbo dé, añára 2 bosór age lóti yián bafi faijjí. Añára híyanottú keéngorí game kélaiyóre, Amerikare lamai dim dé, game ottú cúngora faiyum dé, híyan de asé plan or uore añára táikki. Toi iín óde óde añárar zeilla plan accíl, héilla motabek óde ham ibá cúru óiye. Kintu de asé, toi híbe aró hoódde duniyaye deikké Iranoré de asé 50 bosór foijjonto 100 dhoilla pabonti ókkol maijjé dé, hé pabonti loi honó ham gorí no fare Amerikaye, honó fol no fa. Tarfore zaiyóre de asé Amerika Israele miliyóre nuclear banar buli hoi, eilla gorí operation goijjé dé, tará eilla hámla goijjé dé, Iran de asé tará mone goijjíl dé hámlar mazé ekkuar mazé dóngco ói zaiboi. Ar de asé Iranor IRGC zibá asé, íba de asé direct Amerikar muúntu aái surrender ói zaiboi. Te Amerikaye larái goijjíl dé yá ek háftar bútore hoilé, aijjó cómoi asé IRGC añárar muúntu surrender óibolla. Toi duniyaye deikké pabonti óite, laráitte óite Iran keéngorí ar nain goijjé dé. Toi alada ettón Donald Trump bertó ói giyé, kuthi kuthi dollar thiya ókkol de asé, medile mici de félaiye, Irane sáf gorí Amerikar átiyaror gudam céc gorí félaiye, Amerikar Middle East or gáñthi céc gorí félaiye, zettón no fari, ela hoódde de asé, honó plan no farer bar, ya hoódde pabonti lagaile bála óibo. Pabonti ín hoóilla agor dóil no, yad asé, ze duún dec asé, hé duúnore mana gorédde, tuáñra hoódde request gorídde, Iran loiyóre códori no goijjó, Iran loi honó hásabar no goijjó. Tuáñra goríle Iranor moton tuáñrare pabonti mariyum, noóile Iranoré norom gorí no faridde. Toi báiyain, ela soón, añí de hotá, Amerikar bondú decóttu agottú lóti elan gorí diya cúru goijjé. Añára Amerikaye zibá Operation Orcas marer, ibár mazé añára cámil óiyum, añára Iran loiyóre códori goríyum buli hoiyóre elan. Cúruttu onnán Dokkin Koriya, ze Dokkin Koriyare Amerikaye de asé military operation gorér, de asé training ókkol der, átiyar ókkol der, gáñthi diye Uttor Koriyattú basaibálla, Cinottú basaibálla. Toi híyano cúru. Iurópottú yó hodúne cúru goijjé elan. Hoódde añára Amerikar hotá loi no soillum. Cúru né? Ya bezziti né? Te aró de asé Cin, Raciya, Uttor Koriya, iín hoódde agottú lóti elan. Honó Amerikar hotá no solibó. Duniyaye ar Amerikar hotá loiyóre tar muúntu no aibó. Hotá cúru ói giyói. Te aró de asé Donald Trump ore héngori dei no faribó. Ehón nai táke. Te Iranottú aró cúzuk óiye, aró duniyaye hoódde, duniyar elómdar dhoóñr dhoóñr asé dé, iíne hoódde, Amerikaye zibá ham cúru goijjé, ibá de asé sófol no óibo dé 100%. Kiyólla hoilé, Amerikaye oinno oinno decóre muúnor mazé aní no faribó dé yían de asé dahá zaró, ar oinno dece ehón Amerikare eddúr mane diyó nái. Toi ekkán aró hoódde ki Middle East or bondú bandób dec ziín asé, iínore duniyaye deikké laráir mazé keéngorí de asé, Irane control or bútore ainné dé, hámla goríyore. Irane de asé, Eilla hámela goijjé dé, ze dec, ze dec asé Amerikar mein bondú gañthi diyé ze tará cóñca di Iranoré hámela goijjé. Toi tará mone goijjíl dé Iran komzur, Iran dhoraibó, Amerika de Israel, eilla de asé Arob doula, iín só miliyóre zettún hámela goríbo, toi Iran ek háftar bútore dóngco ói zaibói, tarfore zaiyóre tarár fous ókkol surrender ói zaibói. Kintu de asé no fare, tarár micon zibá goijjíl híba bertho ói giyói. Ehón Arob doula zedún dec ókkol asé, iínoré azraha bore bang gorí boriyóre hándhaile mazé golai félaiye. Toi onorá dekó, ehón de asé Arob doula, iín de asé Iran óile olorore nasi farottú óiye héinla dhorar. Tará de asé Amerikattú zedún has habar asé, iín siriyóre, ehón tará Mokka agreement goródde dekór, toi Iranoré yó golai félai sar. Toi héinla halot ói giyói Amerikattú ziín Amerikar uore acá goittó, iín de asé félai de félaiye. Ehón Iranoré tó bicí dhorar hítara. Toi Amerikar pressure zoriya tará zodi Amerikar hotá dóri Iranoré ek goijjá goittó sa Arob doular iíne, kintu de asé Irane abar hámela cúru goríbo buli hoiyóre de asé duniyaye hoó cúru goijjé. Kiyólla Irane elan gorí diyé, bondú bandób dec ziín asé, iínoré hoiyé dé ki Amerikar hotá dóri tuáñra no aiccó, no goijjó, tuáñra górot dóri tákile, ítunor mazé de asé añí Iranor torfóttu tuáñrare foila buzáiya zai hoiyúm, tuáñra zodi no manó dóri tákile, lastik de asé añí hámela goríyore tuáñrare ze bacát buzó, hé bacár mazé zuab diyúm. Iranor torfóttu hoódde ki, tuáñra buzí félar cesta goró, tuáñra de asé añí musolman báiyaindóre ducmanai hásil gorí féla no sai, añára beggúne ek óiyore de asé ducman sóiyi honnúa ibá de asé buzí félar cesta gorí féla yián sai añí. Tuáñra de asé Mokka agreement gorór, eto dhoilla ham gorór, iín de asé añára kúci, añí yó sát diyúm, kintu de asé ducman mein honnúa ibá de asé tuáñrattú buzá foribó. Toi duniyaye hoódde ki, Amerikaye de asé pabondi lagai, larái gorí, eto dhoilla gorí saiyé dé. Toi híya yó de asé, ziín Iurópor bondú dec accíl Amerikar, iíne especially mana gorí diyé dé, toré añára support no diyúm Iranor laráir mazé. Toi híya yó no dháiye, Amerikar Donald Trump e NATO loiyóre hoto dhoilla hoijja badái féler. Toi Italir maiyafua Giorgia Meloni loi hoijja badái féler. Toi bout dhoilla badi gorí saiyé besara. Toi itará de asé Donald Trumpor hotár mazé no aiyé, tará de asé gáñti ittó bebohár goittó no dede duniyaye deikké, Iurópor dec ókkole. Ehón agottú lóti hítar bondú decor bútottu ziín de asé South Korea asé, iíne tó agottú lóti deny gorí féler. Toi ite keéngorí de asé pabondi ibá lagaiyóre Iranoré norom gorí faribó buli hoór. Toi duniyaye hoódde ki, foila larái gorí saiyé, héilla pabondi mari saiyé, eto dhoilla gorí navy barrack di saiyé, no fariyóre de asé yián gorér, yiáno tó de Donald Trump ottu bertho ówa foribó, honó ottór mazé Donald Trump e no faribó, héen hoiyóre hoór. Toi aró ítara hoódde ki, Donald Trumpor hotáre ze ze dec ítar hotá maniyóre Iranoré giya goré, taré yó ulda Irane hámela goríbo de yián dekíba. Toi onorálla buli hóbor gainnom, edún cesta gorí, hosto goríyore, report ókkol dola goitté bicí hosto. Onoráttu zodi bála laile, onoráttu bála laibo buli hoi acá gorí ainnom. Faille mor bura buri murubbi ókkole sai faiba niki share gorí diba. Ettún foijjonto mor sáte asó de yíanolla cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi hás gorí añí onoráre Middle East or kessú zoruri hóbor hoiyum. Kiyólla hoilé, Iriyar mamala seriously soler saifa. Te hás gorí Iran ehón beca beci gorom de dehá zar, hás gorí ore. Ella Amerikar Donald Trump or torfóttu domki dileyo, sanction lagaileyo, kintu Amerikar hás gorí ziba Donald Trump asé, iba nize baze call gorí ore. Pakistanor ziba military general asé, Asim Munir, tóile call gorí hotá hoiyóre mane keén keén gora foribó de inor babote Donald Trump itar hoiyé, ite in loiyóre, hotá in loiyóre, ziba Pakistanor army chief asé ite Iranot giyé, Iranot zai bade Iran loiyóre ki goijjé, boiçók boiyóre hotábatta ókkol hoiyé, kintu Iranor torfóttun Donald Trump e zin hoibó houk, kintu illa Iranor torfóttun saf gorí ore Asim Munir ziba asé Pakistanor, zibare Donald Trump e di feçaiyé, itare saf saf juab diyé de hondilla hoilé mane ziba MOU r maze hotá accíl de asé, Amerika to agottú MOU babote zin di hotá sign goijjé, MOU babote zin hotá asé, bekkín agottú mana foribó. Yar bade zin hotá hoó forer, e muúntu solibó de, yar age ziba ki asé, MOU maze zin mana, monto zin hotá manibar accíl, Amerikattú manibar accíl, Iranottú manibar accíl, zin zin goríbar accíl, in bekkín agottú ki gora foribó? Hás gora foribó. MOU mutabek sola foribó. Toi bade añára ki gora foribó? Donald Trump or hotáre fúna foribó ki na fúna no foribó, ki gora foribó, ki no gora foribó? Yar bade añára bafiyum de, en hoiyóre Iranor torfóttu hoiyé hás gorí ore, Asim Munir ore inla hoiyóre juab di. Te hás gorí ore ehón Irane beca beci hotornak gorí ore Amerikar ar hás gorí Israelor hélaf hás ókkol gorí dilla dehá zar. Iran ehón buzá zar de Iran beca beci mozbutir sáte ham ókkol gorí dilla dahá zar. Hondilla en hoilé, endilla zin, zibá ki asé, Netanyahur fua asé, aile ami, Iran, illa Israel zin dhoóñr dhoóñr ki ókkol asé, illa neta ókkol asé, lidar ókkol asé, ehón tok ke illa Netanyahur fua zibá asé ibá, ar Amerikar ki ókkol, zin Iranor hélaf dhoóñr dhoóñr neta ókkol asé, ofisiyal ókkol asé, ítarare uore Iranor torfóttu illa thiañ ókkol di lagaiyé. Mane Iranor torfóttu hoódde, illa Netanyahur fuaré honikka mari félai faille añára edún thiañ dim. Fua ibáre ziyó bók goi, Netanyahur fuaré mari félai faredde óile añára edún thiañ dim. Mesalottu Iranor, illa Israelor dhoóñr dhoóñr ofisiyalor uggúa, honó uggúa ofisiyalore zodi honikka zodi mari félai faredde óile añára edún thiañ dim. Illa zin ki ók, Netanyahur govormentor zin dhoóñr dhoóñr lidar ókkol asé, ar illa Donald Trumpor govormentor zin dhoóñr dhoóñr lidar ókkol asé, te ítarar hélaf, Netanyahur hélaf, illa beca beci ki ókkol Irane illa award ókkol raikké. Beca beci thiañ ókkol dibo hoiyóre, mane Iranor torfóttu, mane lidar inore zodi, ze honó ezone ziyó bók goi, Iran hoódde honó bók zoruri nái, mari félai faijjó de óile añára loi kontak gorí baade añára ki goijjó. Zedún zedún thiañ, itará maile edún thiañ, itará maile edún thiañ, zedún zedún diya foré edún edún thiañ di félai. Tullí onora báfo, ze ham yar age Amerika Israele goittó, aijja Amerikaye goittó, e ham ehón Irane cúru gorí di félai. Totolla bóli Irane Amerika de Israele zin giya goijjé cíki félai. Ótolla bóli aijja Amerika de Israele sail de hondilla hoilé ítarar fúainna honikka no óibolla bóli, kintu ehón ítarar fúainna no, ehón Irane ítarar de baraiyóre ekká age zaiyóre ham ókkol gorér, ziyánor duara Iranor ehón zúkonnan beca beci muckil ói giyói. Te hás gorí Israele ki gorér hoilé, Israele ehón beca beci kucíc gorér Iranor uore hámla goríbolla bóli óre, kintu Iranor uore hámla goríbolla bóli beca beci kucíc goilleyó hámla gorí no farér. Hámla gorí no farónor wajá óilde riportor mazé lok fa giyé de, endilla Israele sirif 3 bosóror bútore, 3 bosóror bútore Lebanonor uore hámla goijjé, illa Siriyar uore hámla goijjé, ar endilla kiyór uore Gazar mazé otometik hódilla hámla goijjé no hoi faro, ar illa Iranotó hámla goijjé. Te e hámla iín to 2-3 bosór foijjonto lagatar ikká dikká ulfatari hámla goitté goitté bóle riportor mazé lok fa hon kúlasa óiye de. Israelottú endilla hátiyar hótom ói giyé de, endilla hátiyar hótom ói giyé de, 30 bosóror hátiyar, mane 30 bosór foijjonto tolla dola goijjíl endilla hátiyar Israele 3 bosóror bútore hótom gorí félaiye. Te etolla bóli óre Israele ehón saileyó Iranor uore hámla goríbolla bóli óre beci mone hoileyó, kintu hímmote no der de Israele Iranor uore hámla goríbolla bóli Israelor hímmote no der. Kiyólla hoilé ze Irane Amerikare hárai félaiye, e Iranor uore hámla goríbolla bóli Israelor hímmot no der. Kiyólla no der? Israelor zin hátiyar ókkol asé, beca beci homi giyé goi. Kiyólla hoilé onora hoibar Gazar mazé hondilla hótara gorí jenosaid goijjé, Lebanonor mazé hondilla hótara gorí jenosaid goijjé, ar illa Siriyar mazé hondilla hótara hótara hámla ókkol goijjé, uñra 3 bosór lagatar mazé hátiyar ókkol estemal goijjé dóile, te Israelottú hondilla hátiyaror homi ókkol onora nize baze yián loi báfi fariba. Ótolla bóli óre Iranor uore hámla goríbolla mone hoileyó, Netanyahuttú beca beci mone hoileyó, kintu hámla hímmote no der de hámla goríbolla bóli Iranor uore, en hoiyóre riportor mazé lok fa zar. Te hás gorí bilkúl sóiyi, Israele aitта hámla no gorí, se andadún hámla ókkol goijjé, zinor duara beca beci manúic ókkol mara giyé, tolla bóli beca beci hátiyar ókkol furai giyé goi, zinor duara Iran loi hímmote no der ki goríbolla bóli, zong goríbolla bóli. Te hás gorí Strait of Hormuzor babote Iranor torfóttu hoódde hondilla hoilé, Strait of Hormuz endilla ehón Amerikaye, zin age, yar age Amerikaye agottú hámla goittó, Israele agottú hámla goittó ze ehón Iranor uore, kintu ki Irane ehón kucíc báfedde agottú Irane hámla gorí dibolla bóli óre. Iran ehón endilla siriyasli ói giyé goi. Endilla ónor wajá ki en hoilé barbar Amerika ar endilla Arob dec, hás gorí Yurop dec, Israel miliyóre Iranor hélaf zong bon goijjé fán goríyóre bútore bútore zin ham ókkol gorédde Irane dekér. Irane yiántu ekkán sis notis gorédde, mane itará to zong bon goríyóre honó ekkore bon gorédde no. Óile noóile itará añáráre ki goríbo? Hámla goríbo. 1 mac ola bon goijjé, 2 mac bon goijjé, 3 mac baade to hámla hámaká goríbo. Etolla bóli Irane hoódde hámla añára gorí di félai agottú óile. Óile hámla añáráre goríbo, noóile goríbo, te agottú añára gorí di félai dile baade añáráre goríbo ek dhilla. Mane Irane zibá difensif mud hoiyóre uggúa, ofensif ede difensif hoiyóre duwá lofzo asé. Difensif hoilé uggúa añáre maijjé agottún, yá baade aññí mari. Íba óilde difensif, ofensif hoilé añáre no mare, aññí agottú zaiyóre uggúa íbar maijjí. Agottú mari diya. Íbar hoilde ofensif. Te Irane age difensifor mazé accíl, Irane ehón ofensifor mazé zaibolla, ofensif mudor mazé zaiyóre hámla goríbolla bóliyóre illa toiyari goré, en gorí riportor mazé lok fa za. Iranor komandar ókkol toiyari gorédde, kucíc gorédde, Amerika Israel hámla no goilleyó, e Amerika de Israel hámla goríbolla to toiyari gorér. Totolla bóli añára agottú hámla gorí di félai. Illa toiyari goré, en gorí riport ókkolor mazé lok fa giyé. Te hás gorí Middle East or babote aijjar hóbor loi eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video gán share goríba, channel subscribe goríba, ar beci kome comment or mazé hoi zaiba. Assalamu alaikum.